Syalom, horas. Di hita sude, huria HKBP, dison au na margoar Eber Tampubolon, ima naeng manjahahon Almanak HKBP taon 2025, ganup ari atau harian. Di bagasan sadari on, tepat di hari ini, di hari Rabu, tanggal 26 Februari 2025. Ada di sini ayat naeng sijahaonta dohot lagu naeng siendeonta. Saudari hita tu ayat naeng sijahaonta, ima sian na tarsurat di Lukas 6 ayat 27 sampe 28. Songon on ma pandokna, tajaha on ma. Alai hudok ma tu hamuna na manangi, haholongi hamu ma musumuna. Na denggan ma baen hamu tu na mangosomi hamu. Pasupasu hamu ma angka na mamurai hamu. Tangiangkon hamu ma angka na mangasupi hamu. Terjemahan bahasa Indonesia, Lukas 6 ayat 27 sampai 28. Tetapi kepada kamu yang mendengarkan aku, aku berkata, kasihanilah musuhmu, berbuatlah baik kepada orang yang membenci kamu. Mintalah berkat bagi orang yang mengutuk kamu. Berdoalah bagi orang yang mencaci kamu. Ima sahatna ayat naeng sijahaonta di bagasan sadari on. Saonari talanjut tu lagu naeng siendeonta sian Buku Ende nomor 126, ayat 1 sampai 2 tambah 4. Taendeon ma. Na marguru do luhutna. O hamuna ale dongan, ringgas be marsijalangan, laho marningot Tuhan i, na mandok tu siseanna, on do patik di hamuna, masihaholongan i. Tole ma i tatindanghon rohana, na manirang dongan i. Kristus i do pardomuan, na patongtong pardonganon, saleleng-lelengna i. Ayat 4. Alai misai taradoti rohana mangkaholongi Debata nang dongan i. Hatigoran, hasintongan, hatiuron, hadameon, i ma tong padanta i. I ma sahatna, di saat taendeon lagu naeng siendeonta di bagasan sadari on. Mauliate ma di hita sude, mohon support dan dukungannya dalam pembuatan almanak. Untuk hari ini, almanak di hari Rabu tanggal 26, itulah sampainya, sudah selesai kita bacakan. Salam sehat, salam kasih Kristus. Tuhan Yesus memberkati. Amin.